Poso merupakan salah satu kabupaten di Provinsi Sulawesi Tengah yang beribu kota di Kota Poso. Nah, luas wilayah Kabupaten Poso adalah 7.112,25 km persegi. Nah, secara administratif, Kabupaten Poso terdiri dari 19 kecamatan, 28 kelurahan, dan 140 desa. Nah, untuk batas wilayah Kabupaten Poso itu sendiri, di sebelah utara berbatasan dengan Teluk Tomini dan Kabupaten Parigi Mutong. Di sebelah selatan berbatasan dengan Provinsi Sulawesi Selatan. Di sebelah timur berbatasan dengan Kabupaten Tojo Una-Una dan Kabupaten Morowali Utara. Dan di sebelah barat berbatasan dengan Kabupaten Sigi. Nah, secara geografis, Kabupaten Poso terletak di 1 derajat, 06,44 menit sampai 2 derajat, 12,53 detik lintang selatan dan antara 120 derajat, 05,09 detik sampai 120 derajat, 52,04 bujur timur. Nah, jarak Kabupaten Poso dari Palu itu sendiri dapat ditempuh melalui jalur darat maupun menggunakan pesawat udara. Nah, perjalanan menggunakan jalur darat memakan waktu 5-8 jam perjalanan. Selain itu, untuk sampai di Poso juga bisa menggunakan pesawat udara dari Bandara Hasanuddin, Makassar menuju Poso. Selanjutnya, suku yang ada di Kabupaten Poso, yaitu suku Pamona. Pamona seringkali disebut sebagai suku Poso, Baree atau To Pamona, mendiami hampir seluruh wilayah Kabupaten Poso, sebagian Kabupaten Tojo Una-Una, dan sebagian Kabupaten Morowali Utara, Sulawesi Tengah, bahkan ada juga beberapa yang tinggal di Kabupaten Luwu Timur, di Sulawesi Selatan, dan sebagian kecil yang tersisa hidup di bagian lain Indonesia. Dahulu suku Pamona berasal dari tanah Salumuge, Kabupaten Luwu Timur, Sulawesi Selatan. Asal mula nama Pamona juga merujuk kepada persatuan dari beberapa etnis yang merupakan singkatan dari Pakeroso Mosintowo Naka Molanto atau Pamona. Kemudian Pamona menjadi sebuah suku bangsa yang disatukan di bawah pemerintahan kolonial Belanda. Di Tentena, nama Pamona dijadikan sebuah peringatan dan diabadikan menjadi sebuah monumen dengan nama Watu Memponga. Nah, hingga saat ini kebudayaan yang ada di dalam suku Pamona masih tetap bertahan dan masyarakat suku Pamona pun masih menjaga setiap nilai-nilai hukum adat, norma, bahkan sistem adat warisan turun-temurun dari nenek moyang. Ada beberapa unsur dan tradisi suku Pamona yang masih dipertahankan hingga saat ini, yaitu bahasa Pamona, pertunangan dan perkawinan adat, dan ada juga norma atau aturan dalam perceraian atau pogaa, posintuwu, padungku, pakaian adat Pamona, dan kesenian. Selanjutnya, kesenian tradisional dari Kabupaten Poso. Nah, kesenian tradisional Sulawesi Tengah sangatlah banyak dan beragam, mulai dari tarian, lagu, hingga alat musik. Khususnya di Kabupaten Poso, tarian yang cukup terkenal hingga saat ini adalah tarian Moende atau yang biasanya disebut dengan Delo. Jenis tarian ini merupakan tradisi dari masyarakat suku Pamona yang masih dilestarikan hingga saat ini. Masyarakat setempat menganggap bahwa tarian ini melambangkan sukacita dan kebahagiaan sekaligus rasa syukur terhadap hasil panen yang didapat. Karena jumlah penari yang tidak dibatasi, maka biasanya tari dero dipentaskan di tempat yang cenderung luas. Sedangkan di dalam teknis pelaksanaannya, para penari akan membuat lingkaran sambil berpegangan tangan satu sama lain, kemudian mereka menghentakkan kaki secara serentak dengan pola 2 kali kiri dan 2 kali ke kanan. Selanjutnya, tari Motaru. Tari Motaru adalah tarian khas suku Pamona Poso yang sejak dahulu kala sudah ada sampai sekarang.
Pada masa dahulu, tari Motaru dilakukan untuk menyambut para pahlawan yang baru kembali dari medan pertempuran sebagai rasa syukur mereka kepada pencipta atas kemenangan yang mereka peroleh. Tarian ini biasanya ditampilkan oleh penari, beberapa penari wanita, dan beberapa penari pria, di mana penari wanita memegang daun soi dan penari pria memegang parang atau pena yang dipercayai dapat mengusir roh-roh jahat. Seiring berjalannya waktu, tari Motaru saat ini digunakan untuk menjemput tamu penting, daerah yang berkunjung ke bumi Sintu Marusu. Selanjutnya, tari Torompio. Torompio adalah ungkapan dalam bahasa Pamona, Sulawesi Tengah. Ungkapan ini terdiri atas dua kata, yaitu Toro yang berarti sebenarnya bukan Torompio dalam penampilannya sangat ditentukan oleh syair lagu pengiring yang dinyanyikan oleh penari dan pengiring tari. Tarian ini dahulu ditarikan secara spontan oleh para remaja dengan jumlah yang tidak terbatas dan dipergelarkan di tempat yang terbuka. Bukan cuma itu, masih banyak sekali kesenian-kesenian yang ada di Kabupaten Poso. Batunya, wis. Itu juga lumayan. Oh ini.
Selanjutnya makanan khas di Kabupaten Poso. Yang pertama yaitu nasi bambu atau inuyo. Bahan dasar inuyo terbuat dari beras ketan, lantas diolah menggunakan air santan kelapa, dan untuk menambah cita rasa ditambahkan tumisan bawang. Inuyo memiliki ciri rasa yang khas. Inuyo sering dijumpai di waktu tertentu seperti acara syukuran panen padi atau warga lokal biasa menyebutnya dengan padungku yang dilaksanakan setahun sekali. Setelah beras dan kelapa dicampur kemudian dimasukkan ke dalam bambu yang telah dilapisi daun pisang dan kemudian dibakar kira-kira sekitar 3-4 jam agar tingkat kematangannya merata. Proses pembakaran inuyo terbilang unik. Bambu yang dibersihkan tersebut disusun berjajar dengan posisi tegak dengan menggunakan bara api. Nah, makanan khas Kabupaten Poso yang kedua yaitu tosu katue, merupakan berbahan dasar kerang yang dibentuk seperti sate. Makanan ini merupakan lauk pendamping masyarakat saat menyantap hidangan utama misalnya nasi. Kerang yang digunakan biasanya adalah kerang batu. Makanan ini memiliki rasa pedas dan gurih karena menggunakan rempah, cabai rawit, dan kelapa. Makanan khas yang ketiga yaitu itubu manu atau ayam yang dimasak dalam bambu yang merupakan resep masakan warisan leluhur. Ayam dimasak sedemikian rupa di dalam campuran berbagai bumbu. Setelah matang kemudian dituangkan ke dalam wadah. Makanan yang keempat yaitu inau tarente sulewana adalah masakan dari berbagai jenis sayuran yang menggunakan rempah minimalis. Inau tarente berarti urap sayur, sedangkan sulewana yaitu nama daerah asal masakan ini. Makanan khas yang kelima yaitu kukisi jongi. Kukisi jongi berarti puding dari buah jongi. Buah jongi merupakan buah yang rasanya masam namun dengan teknik pengolahan tertentu, maka terciptalah kukisi jongi yang manis dan segar. Makanan khas yang selanjutnya yaitu woyaku masapi atau woku sogili. Masakan ini berbahan sogili atau dalam bahasa Indonesia moa atau sidat atau belut. Makanan khas Kabupaten Poso yang terakhir yaitu winagoe. Winagoe merupakan nasi yang dibungkus dengan daun khusus yaitu daun winalu. Karena sudah jarang, jadi masyarakat Poso membungkusnya menggunakan daun pisang.